Rahmet. Шығыс Қазақстан облысы, Бесқарағай ауданы, Ерназар ауылы, Сасындау орта мектебі, 5-ші А сынып оқушысы Кәкімжанова Жанель. Ауылым ау. Іздеп Асан аңсаған кереметті, ауылымнан адамдар неге кетті? Мен де досым екен байқамаппын, гүлге өлең оқыған көбелекті. Арман ғой алысқа аттандырған, атанам сағынам шаттандырған, жиі ойлаймын жазира даламды да, ит жүгіріп құс саған қақпан қылған. Тауларымды түсінде көп көрдім, әл есімде тұлпарды ерттегенім, Эвересттің еркесі болатындай, ажалсыз бір жыр жазсам деп келемін. Ауылым ау, сен десе сезім дара, мөлдірлігім бейне бір көзім қара. Қазір анау ай жақын сияқты ғой, бірақ жүрек ішінде өзің ғанамыз. Ауырлығын азапты көтерсе адам, арманына жан бітер өтем саған. Ақсақалы атанып алты алаштың, бала болып қайтадан жетем саған.